Sanibonani molweni, ndiyanamkela ku-TV ngesiXhosa. Yewe thuna andazi noba ndim lo wingxaki ongumakhumalo. Lo mfazi ubize umangwabe mos embuza ngokuthula kwakhe kwii-meetings nokuzidistensa nje kuyo yonke into. So wayichazile ke umayeni uba umam wabo uba ii-meetings zakwamsiliku ziyambhora. And after yonke ke into yabantwana bakhe notatakhe zange baphinde babe that close. But now uthobile ke sana uveza ubunyoka bakhe. Uyiyekile ke leyo yokulungisa i-friendship yabo. Uyahleba. Hleba umayeni nomacele kumangwabe. Uthi umacele mhla ethathwa ngumsiliku wathi why ezothatha this child kuyo. Kuye it's like umacele undermined her. Kanti no, umacele wathi uthobile ngumntana wasendaweni and wayengasimayindi mos isithembu because besevele khona umayeni. Qha nje uthi wayesonqena into yoba kuzawuthethwa iindaba zomtshato wabo ebulalini because umntana walapha kwamakhelwane lo. So uthobile ke yena ke uthi indoda yakhe yamkhetha azangena azifake ngenkani kulo mtshato njengoba ke ngokuthi ubhizi umacele uthetha ngento yoba yena zangatshati nandoda yamntu, bona beze bazotshata nendoda yakhe. So ngoku yena yonke le nto uthobile uyenza umgosi. Wayeyibizelana i-meeting nomacele xa kanti uzawutshintsha izinto ngohlobo wayeyomthesta uba ume ndawoni. Uthi kumangwabe umayeni wayelila apha ethi wena naye nizitshomi, nanizitshomi. Guys, umayeni andikhumbuli mna esithi babezitshomi futhi wathi umayeni kwikhamera mhla wayikhala ucela kuthiwe cut iyekwe yonke le nto akazukwazi ukuyichaza ngoba xa enoyiqala nomntu oyiqalileyo ngeke azayimela. Instead umusa nguye owazama uku-explaina ukuthi into yoba into eyambethayo umayeni ngokungena kukamangwabe kwesaa sithembu kukuba babesazana azange alikhuphe eloba babezitshomi. Oyena mntu wayetshomi nomangwabe ikwanguthobile lo. Hayi ke nomangwabe namhlanje wayeka ukumayinda ezakhe ke iindaba njengoba ehlale into ithuleyo wancedisa uthobile ngokuhleba aba bafazi. Uthobile usaqhubeka nokuthi umayeni is delusional nomangwabe ke uyamncedisa kwelinye icala. Yenina uthobile yinyoka ufuna ukuvana nabantu so that bamncedise ekonyanyeni umayeni. Uhluleke kumacele ngoku uyamhleba umacele lo ngoba akakhange asibhaye isikelim sakhe. Yena nomayeni ke umacele zange banayo i-understanding abanayo soze ubeve kuthiwa bahlebana okanye baxabana okuthiwa babulisane. Umangwabe ke yena engathi ngelumka because uthobile ukwi-mission and ngoku uza kumsebenzisa. Ukugqiba kwakho ukumsebenzisa uzamhleba naye. Mna ke ndithi uMakhumalo usazalucula elandincamisayo. Come next season uzawuva wena. And uthobile I don't understand uba why le nto angayiyeki le yokuba ezama ukuvana naba bafazi because aba bantu badityaniswe yindoda guys. Asoze bade bavane bebonke because into ebahlanganisayo yindoda. Umseleki nje nguye umntu ozahlale baxabanisa bebonke nje ngoba uMakhumalo ento azithethayo zizinto azithetha xa ehleli kwanomseleki lo. Nguye umbalisela yonke le nto le. But ke ngoku yena umseleki xa ekwikhamera uthethe enye into apho uthobile ethethe la bebeyithethe phezu kwebhedi into. So nje akho nto izawude ibe yiyo apha. Kusazaxatyanwa qha kwesi sithembu, hayi kancinci. Enkosi, ndicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi, bye.